Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi asmain amma ba'du. Ini ndherekaken kersane Gus Wafi, kersane para masyayikh teng mriki. Wau wonten Habib Muhammad bin Husain bin Anis bin Alwi bin Ali yang punya kitab Simtud Duror. Sedanten mawon ingkang kula hormati, niki nak bagian kula nanti saya hanya ngisi 15 menit tapi ilal jannah menuju swarga. Kula niku spesial mencari surga yang enggak bulet. Mengke kula waca kitabe, terus begini ya. Tadi Habib Muhammad bin Husain sering cerita tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ceritane niku ijek model wong soleh, dadi kaya tahajud, qobliyah, ba'diyah. Nah cerita kula mboten setengah soleh. Tapi mlebu swargane sami. Jadi begini Habib Muhammad, ada cerita di kitab Sahih Bukhari, ada di Muslim ada. Ikut bab istihbabi sholatid duha. Bab kesunatannya sholat duha. Di situ kesaksian Sayyidah Aisyah, Abu Hurairah dan para sahabat yang lain, kesaksiannya itu unik. Saya hafal teksnya itu. Wa in pakai in mukhaffafa min asakila wa in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yada'ul amala wa huwa yuhibbu ay ya'malahu khasyata ay ya'mala bihin nas fa yufradu alaihim. Nabi itu sering mencintai satu amaliyah tertentu, sering sekali. Nabi itu kalau melihat sholat duha itu senang sekali. Tapi saking senengnya Nabi itu senang lihat sholat duha. Tapi Nabi itu harus kena konstitusi. Kalau saya sholat duha terus, nanti dikira wajib, dikira tandingan sholat maktubah 5, jadinya 6. Maka Nabi harus meninggalkan itu supaya sholat duha gak dianggap nopo wajib. Maksud kula jenengan duha nggih sunah Rasul, mboten duha nggih sunah Rasul ngoten maksudnya. Jadi kok kiai kula apik-apike kiai. Terus jadi konstitusi hukum itu yang duha ya anut sunnah Rasul, yang tidak duha juga anut sunnah Rasul. Karena dengan cara itu duha nggak dianggap nopo wajib. Nah, terutama sing duha golek dhuwit iku wajib ninggal. Mergo nak ra mandi terus nyalahno pangeran. Jare duha mari sugih jebule tambah melarat. Daripada sampean suudon mbek kiai-kiai mendingan mboten duha. Nggih wonten sing kurang ajar takok ngeten. Ala Gus Cina ra duha ya sugih. Malah panjang niku. Bangsa ngoten-ngoten niku mun lereni mawon pun mboten niku. Saat tadi jagungan sama Habib Muhammad, saya itu akrab sekali sama beliau. Jadi ulama itu ada yang megang model kayak saya. Saya beri contoh kedua. Semua sahabat, saya ulang lagi, semua sahabat itu tofu rukbanan. Ketika tawaf ifadah itu tofu rukbanan. Apa tofu musyatan, semuanya tawaf secara jalan kaki. Ya tofu musyatan, semuanya jalan kaki. Kecuali Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Nabi itu malah tofa rokiban. Nabi tawaf itu sambil mengendarai unta. Dan semua rawi sepakat saat itu Nabi itu sehat. Sirinya apa? Andikan saat itu Nabi kok ikut tawaf secara masyian, secara jalan kaki, maka dikira tawaf jalan kaki itu syarat sah. Maka akan ada tambahnya, syaratnya tawaf itu berputar 7 kali dimulai dari Hajar Aswad, posisi suci. Syarat ketiga adalah dia harus jalan. Barokahnya Nabi rokiban, diketahui bahwa tawaf itu tidak termasuk syarat sah adalah dengan cara apa? Masyian ya boleh, rokiban boleh. Maka Imam Nawawi dalam kitab Majmu' ngendikan ketika Nabi melakukan sesuatu yang dalilul jawaz untuk menunjukkan kalau itu boleh, itu pahalanya di atas yang melakukan sunat karena ini menjaga konstitusi. Jadi gampangannya sampean misalnya duha 8 rakaat sampai kula ora duha, ketoke ganjarane kathah kula mboten duha. Mergo kula mboten duha tapi mulang, maksudnya mulang halal haram. Sampai duha golek dhuwit niku mesti keramat kula niku. Dados tarife sunat itu mandub atau sunat tarife ku kalih. Nak dilakoni untuk ganjaran niku wong soleh-soleh
Terus yang setengah soleh kados kula nganggo definisi kedua, nak ditinggal ora apa-apa. Lah kula niku milih sing nak ditinggal ora apa-apa. Nggih tak baleni takrife sunat seperti nak dilakoni untuk ganjaran, nak ditinggal ora apa-apa. Sampeyan milih sing pertama apa kedua? Berarti setengah soleh no. Mun sami kalian kula mun. Nak kepengen sing pertama nggih kados Habib Muhammad. Sing kados kula mawon lah gampang itu. Terus sebagai bentuk penghormatan kula teng majelis niki, majelis Rubat Syadiliyah napa Nurul Anwar napa mawon lah istilah. Saya tentu punya kenangan kathah kalian Gus Wafi. Saya ini teman kakak-kakaknya, mun kados dulur. Kalau ini sak kamar kalian Gus Kamil, Gus Zofur. Kemudian ada adik-adik angkatan kados Gus Wafi, Gus Yasin sedanten. Terus di majelis ini kula niat dari rumah mau bacakan Shahihul Bukhari tentang Sayyidul napa? Istighfar. Kenapa saya baca itu? Sebagai dukungan pada Gus Wafi bikin Thariqah Syadiliyah. Orang itu B. Muhammad yang merasa dosa terus itu salah besar dalam adab Syadili. Karena seakan-akan Allah itu tidak ngasih nikmat, tidak ngasih rahmat. Makanya saya ini sering kalau istighfar itu sering tidak kuat. Bukan karena balilo, saya ini termasuk orang baik, bukan karena balilo. Jadi kalau istighfar terus kan kesannya kenangannya Allah sama Anda ini bikin dosa. Astagfirullah terus nangis eling dosa ini seakan-akan Allah bikin kenangan Anda ini hanya Anda diciptakan dosa. Padahal Anda sholat subuh, Anda ngurmat istri, ngurmat keluarga, Anda tidak zina, tidak maling. Kenangan kebaikan Allah itu kan banyak. Tapi kamu hanya ngenang sisi kamu ditakdir apa? Dosa. Maka mazhab Syadili itu mazhab yang paling mengingkari cara berpikir seperti itu. Sebagaimana nasnya Rasulullah SAW, Abu ulaka bi ni'matika aliyah, Abu ulaka bi ni'matika aliyah, bahwa saya ya Allah hubungan dengan engkau itu selalu engkau kasih nikmat. Wes sampean salat misalnya ora salah cara fikih. Tapi cara malaikat delok iku seneng. Capek gelem sujud. Wis bener wis waras lah. Mosok manggon bumine Allah yene ya ana ora gelem ngakoni Allah kan lucu. Wes cara fikih ra salah. Tapi pangeran delok kowe wis pantes, cah waras mergo gelem napa sujud. Ora entuk ganjaran lan di statusno waras pun keren, waras. Makanya di kitab Madzhab Syadili ini kalau bela Gus Wafi lah. Yang ngarang hikam itu asmane Ibnu Athaillah As-Sakandari, ini muridnya Abdul Abbas Al-Mursi. Itu muridnya Abdul Hasan apa? Asy-Syadili. Dan cerminan Madzhab Syadili ya di kitab hikam. Kata kitab hikam itu kafa min jazaihi iyyaka 'ala ta'ah an radiyaka laha ahlan. Cukup sebagai pahala kamu melakukan taat adalah Anda ditakdir melakukan. Anda ditakdir apa? Lakukan. Jadi misalnya sholat Anda ini karena hal tertentu enggak sah. Tapi malaikat bisa enggak nyalahkan Anda, misalnya 5 ada sebah tawwa, kenapa Anda membaca tasbih? 5 ada kabar tawwa, kenapa Anda membaca takbir? Tidak bisa. Anda akan dibenarkan semua malaikat di langit karena antal mukabbir, Anda yang membaca takbir Allahu Akbar, Anda yang membaca tasbih, Anda yang membaca kalimat-kalimat thayyibah. Pasti itu keren. Nah, ditakdir begitu itu sudah luar biasa. Makanya kata Shaykhul Hikam, kafa min jazaihi iyyaka 'ala ta'ah an radiyaka laha ahlan. Cukup sebagai pahala kamu ini ditakdir melakukan kebaikan. Nah, problem fikih tadi yang didhawuhna Gus Yasin, orang itu terus berpikir sah tidak sah. Sah tidak sah itu masalah fikih. Kalau masalah hakikat, ketika kita ditakdir sujud itu sudah luar biasa. Terus kula suwun ketika nanti sama nani syaradat masayah sepuh, setiap doa istighfar itu tetap harus dibarengi hamdalah. Abu ulaka bi ni'matika alayya. Wonten tiyang sering dimarahi bojone, wamu bojone terus. Niku marine tak kandhani kula ya. Kula di bojoku diamuki terus. Setidaknya kamu punya istri iku nunjukno nek kowe iku payu, iku stop. Terus nomor loro bojomu jek waras, tepat sasaran. Ora ngamuki tangga malah piye. Terus tapi bojoku njaluk duit terus, ya kon njaluk wong lanang liya, ojo lho terus. Akhirnya terus apik lah. Jadi sebetulnya hidup itu sederhana. Jadi nyari sisi di mana kita ini menang. Rasulullah SAW nu nate ketemu tiang melete. Nak mlaku nu mletene ra karuan, melarat elek mlete.
Rak mlaku sombonge pol. Kata Nabi, "Ma hadhihi misya." Ini tidak gaya jalan yang Allah suka. Tapi ini informasi dari langit, Allah itu suka orang itu. Kenapa? Ternyata dia pelita-pelita itu karena bangga, iman mbek Rasulullah niku bangga. Duwe ra duwe welek wis ra bener lah. Cara nikmat donya wis rantuk, tapi bangga. Cek bejane aku iman mbek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus mlete. Wong liya iso mlete mbek duwe, mosok aku iso mlete mbek Rasulullah. Dadi kok sampean ngene iki, nekani pengajian kaya orang kaya terus. Teko ngaji gruda-grudu wis ora paham lah, penting seneng. Ora seneng wis. Delok Habib seneng, delok kiai seneng, delok diri Anda enggak paham yo seneng. Ngono iki pengiran seneng. Terus ya memang agama ini untuk seneng. Jadi ngendikane pangeran waladina amanu asyaddu hubbal lillah. Seneng wis pokoke ora mikir. Mulane sampean ora usah kemende cita-cita alim kados kula jabat kok Gus Yasin. Mari ra seneng, angel itu. Pokoke kepengen sok ben Habib Muhammad tak plekoto tak kon nyafaati. Jadi diundang Habib ku sumbut iso nyafaati. Misale kula Gus Bak diundang wong alim sumbut nyafaati. Gus Wafi mursyid toreko iso nyafaati. Misale mursyid tok terus kono dadah piye. Gak jelas ya. Terus kula niku seneng mek Kanjeng Nabi seneng. Seneng kula iku an ilmin. Nabi itu nak ngendikan itu sing paling aneh dari sekian dawuhe ngeten. Syafaati li ahlil kabair min ummati. Umatku sing salah-salah lah tak syafaati. Itu kan luar biasa. Wong ra melok salah kok kepikiran apa? Nyafaati. Itu kalau enggak orang baik enggak bisa. Wong ra melok salah kok kepikiran apa? Dan itu direwangi tahajud. Nabi itu tahajud hanya memohon supaya diberi hak syafaat. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmud. Terus nek eswani dadi Gus Wafi mursyid thariqah kula wis keceluk jare wong alim, Habib Muhammad, Habib Gus Yasin, momene mikir wong sak Jawa Tengah. Kowe nak nganti ra nyafaati tak tuntut yakin. Ben keren to maksudnya dadi tokoh iku keren. Lho kula nu jare wong akeh ra iso ngaji niku kadang nak donga mbek pangeran nggih ngoten. Dawuhe pangeran Kanjeng Nabi wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mat kowe nak istighfar aja mikir awakmu tok. Wabe mbok pikir walil mukminina. Mbon niku mawon terus kula tak ngaji tak maknani model kuno terus mbon. Engke nak ndonga ya amine ora usah tenanan wis mesti mandine mon ngatul kula. Ngoten sak. Nabi nek ana wong amine tenanan ya protes Nabi. Innakum lataduna as-sam wala ghaiban. Kowe kok bengak-bengok ndonga tenanan sing mbok dongani iku zat sing mesti krungu, bengak-bengok ora jelas. Terus Allah iku apian, iki tenanan ra tenanan iku wis disembadani saking apiane Allah. Lho kowe njaluk mangan wong tuamu tenanan ta ora usah tenanan? Ora tenanan karena yakin ndak apa-apa. Jadi kadang muamalah mbek Allah itu suka yang manja. Mosok kowe njaluk wong tuamu, Pak ngapunten kula badhe nyuwun maaf. Koyo wong liya wae kan mesti. Nah, saya termasuk kiai yang manhaj kula niku nak ndonga ora tenanan. Tapi mandi lah niku sementing. Warga kula anggere tenanan niku aku njaluk wong tua aku wae ora tau tenanan kasil kok njaluk Allah sing Allah Rahman Rahim kok tenanan. Memangnya Allah itu lebih sulit timbang makhluk. Mboten iki madzhab kula, sampeyan anut monggo mboten napa-napa. Tapi kula cara dadi jenengan anut kiai sing kaya kula, mon aman, mon gampang. Jabatan kalau ceritani wonten seksine Gus Wafi, mesti beliau pernah baca di Ihya itu Habib Muhammad ada cerita Nabi Musa itu pas kekeringan gini istisqa, gak mandi. Nabi loh kalimuah gak mandi. Bareng gak mandi, Nabi kan GR. Maksudnya wong aku Nabi kok donga ora mandi ku model piye kan protes. Ya Allah, kenapa doa saya ini tidak mandi? Jawab pengiran lucu. Inna fihim namaman, di antara mereka ada sing tukang adu-adu. Jawab Nabi Musa, gampang toh Allah, jenengan kan tahu yang adu-adu siapa, tunjukkan orang itu siapa, nanti saya keluarkan dari majelis ini. Jawab pengiran lucu. Sa, aku ngaramno adu-adu, nah aku dudono berarti aku adu-adu. Ya kan jawab lucu. Walhasil terus Nabi Musa, terus gimana ini Gusti solusinya gimana? Saya ini Nabi loh, di depan umum dongo gak mandi itu kan joisen dong. Akhirnya dawuh Allah, wes ngene asa. Petuki kawulaku jenenge bareh, ada yang baca bureh bidomil bak. Sampeyan waca bareh bureh padha wae lah sementing ora parmen. Mung critane mergo bareh. Ya ora sapa wae lah.
Ya ora Zaid, ora fulan, jenenge Barah atau ada yang baca Bur. Dipedhoi kalian Nabi Musa, ketemu pertama ini kok anta Barah, iya. Anta Musa ya, kok tahu? Jari Burah, iya saya wali, mesti ada nur yang menjadikan saya tahu. Kenapa ke sini? Sama Allah disuruh minta doa kamu supaya ada hujan. Iku dongane ngawure mboten karuan. Mboten cuma ngawur banget. Kula nu pun ngawur, cek ngawur niku. Itu dhehial. Sampeyan takok kula saged, nak, tapi ora usah sowan takok. Lewat roh, lewat model wali. Nak sampean ra iso ya wis, ora usah. Niku pertama Gus, ketemu dongane ngeten. Ya Allah, apa engkau ketakutan stok hujan itu habis sehingga ada hujan gitu. Mus dongane mboten karo sampai faham Musa bibat sih sama Musa mau dijotos karena itu tidak sesuai protap fikih. Wong mbek pangeran kok ngono. Terus kata Allah, ya Musa jangan kamu jotos, innahu yudhikuni fil yaumi salasa marrat. Barah itu bisa bikin saya tertawa kata Allah. Karena lucunya tadi. Kalau mereka tidak dapat hujan karena maksiat mereka, jenengan kan Tuhan, la tadurruka maksiatuhum. Maksiat mereka kan enggak ngefek ke engkau. Kok engkau pertimbangan itu gimana? Wong jenengan tetap Tuhan meskipun mereka maksiat. Dan kerajaan jenengan tidak terganggu maksiat mereka. Ampun udan mawon, udan langsung. Maksud kula, sampean kan ra bakat khusyuk terus wiridan kan gak bakat. Dianut kula maksudnya itu sepenting ku. Hubungan mek pangeran ku sing nyaman, sing asik, sing pokoke enak lah sing enak sing. Dadi kula nu anggere ndonga tenanan mesti ra sida. Mergo wedi isin. Ini astaghfi minallah. Aku njaluk kancaku akrab ora tau tenanan, mergo yakin mesti kasit. Njaluk wong tuaku ora tau tenanan, mergo yakin mesti njaluk pangeran kok tuwenanan terus. Nah, itu yang dimaksud innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah itu juga enggak suka kalau orang cara berdoa itu berlebihan karena ini seakan-akan gimana gitu. Makanya dulu sahabat ketika doa banter-banter innakum latatuna asamma wala ghaiban ngene-ngene inna matatuna sami'am basir. Jadi madzhab kados kula yo ono. Kadose nggih bener. Wong pergi kula jajal bolak-balik kula ndonga ora tenanan nggih mati. Kula nu kepengin ziarah teng Khalilur Rahman Ibrahim alaihissalam. Kepengin itu sederenge Jumatan gitu. Ape donga mosok barang apik kok tak dongani barang. Ora donga kok sawangane sombong. Nah, bapak kula kan hafal Quran, keluarga kula keluarga Quran. Terus saya baca surat Ibrahim. Itu tidak sampai sekian jam untuk info bahwa ada travel yang bisa ke sana. Pak walhasil terus muyasar kula saged. Kok penak hubungan mbek pangeran, rapati tenanan wis mati. Terus kula niku karena tadi dulu cerita-cerita wali-wali dulu itu ya hubungannya dengan Allah itu asik. Karena hubungan itu apa? Mahabbah itu cinta itu mesti napa? Asik. Ya saya ulang lagi, cinta itu mesti napa? Asik. Walakinna wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu. Jadi cinta itu harus mahabbah, harus zina. Zina itu pepaes. Di mana-mana pepaes itu ya asik. Hubungan sama Allah kok. Kalau enggak gini enggak mustajab, kalau enggak gini enggak mustajab. Yang model gitu itu yang enggak mustajab. Bon kula waca niki hadis Bukhari kersane tahqiq tentang madzhab Sadiliyah. Bismillahirrahmanirrahim. Beberapa hadirin Gus Wafi kalau sukani kopian donga Sayyidul Istighfar kula waca mawon langsung dongane iki. Sayyidul Istighfari utawi tuane utawa pokoke utawa intine istighfar iku antakula yen to ngucap sira to nyakini sapa sira Allahumma anta rabbi. Allahumma dawa anta te panjenengan ku rabbi ku zat sing ngurusi ingsun. Jadi Rabbun itu ulama mengatakan dari madatul kalimah Rabban al-qauma aisasahum bakana faqahu. Kemudian terus menjadi tradisi ulama Robba itu dianggap kayak Robba yurabbi tarbiyatan, dianggap kayak tarbiyah. Sebetulnya Robba itu binaknya mudhoaf Robban al-qauma atau Robba al-qauma. Kalau di mujid itu Robban al-qauma aisasahum bakana faqahum. Orang yang selalu ngurus orang lain dan posisinya itu di atasnya itu disebut apa? Rabbun. La ilaha illa anta khalaqta damel panjenengan ni ing ingsun. Wa ana uta ingsun abduka kawula panjenengan.
Wa ana ta ingsun ala ahdika ing atase perjanjian mbek jenengan wa wa'dika lan ing atase janjine jenengan. Mastata'tu selagine mampu sapa ingsun. A'udzu nyuwun bawur reksa ingsun bika kelan panjenengan min syarri ma saking elek-eleke perkara sonaktu kang nglampahi sapa ingsun ing ma. Lah niki penting ya auzubillah. Saya itu berkali-kali berpikir gini Habib Muhammad. Orang lain mau menjatuhkan Anda itu lewat menfitnah, lewat medsos atau menfitnah atau mencibir. Itu nunggu diterima orang lain. Tapi kalau kita menjatuhkan diri kita sendiri, kowe udono langsung dianggap rawaras. Orang lain mau bunuh Anda, nunggu nyantet, nunggu bacok ini. Tapi kalau kamu sendiri yang jelek, bunuh diri, selesai. Artinya begini, Nabi itu mengajarkan kita, potensi terjelek kita dengan kita sendiri adalah perilaku kita sendiri. Makanya yang perlu a'udzubika min syarri ma sonat. Kamu bersuami istri, orang lain mau menceraikan tuh harus gosip, harus mesnah gini-gini. Tapi sekali Anda sendiri yang salah, selesai. Lho nggih to, Gus. Kamu tokoh kayak apa terus udah ning ngarepe dalan selesai. Jadi yang potensi menghancurkan kita pertama adalah perilaku kita sendiri. A'udzubika min syarri ma. Dan ini menjadikan pelajaran bagi kita, hubungan kita dengan Allah adalah beristiadah supaya kita terjaga dari jelek kita sendiri. Karena kalau Anda istiadah dari jelek orang lain, berarti Anda sudah nuduh orang lain dan menganggap potensi orang lain itu menghancurkan Anda. Itu sudah bagian dari suudzon. Maka yang dibahas di sini adalah a'udzubika min syarri ma sona'tu. Jadi itu sudah takdib pelajaran adab dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang saya senang kenapa ini saya bawa, saya dukung Thariqah Syadziliyah. Ketika istighfar pun kita harus tetap matur ning Allah. Abu bali ingsun naka maring panjenengan Gusti, kula wangsul bi ni'matika kelawan nikmate panjenengan, nikmat alaiya ing atase ingsun. Apapun salah kita ini membawa nikmat besar. Misalnya kita salah, kita dosa. Kamu dosa sama siapa? Sama Robban Kariman. Sama Tuhan yang mulia, sama Tuhan yang sayang. Kamu menyalahi syariatnya siapa? Syariatnya Rasulullah Muhammad. Rasulullah Muhammad siapa? Bil mu'minina raufur rahim. Tetap kita ini dilingkupi nikmat. Maka dulu Habib Muhammad ada wali berdoa di depan raudhah, itu agak maksa Tuhan, koyok neror pangeran. Tapi akhirnya ya mandi. Tapi nggak bisa kamu tiru ya, karena kopian itu nggak mandi. Kalau kopian yang asli yang mandi itu. Ya Allah, saya ini di depan kekasihmu Rasulullah Muhammad SAW. In ja'al tani solihan, kalau engkau bikin saya soleh, surroh habibu, yang seneng tuh kekasihmu. Kalau engkau bikin saya fasik, yang suka itu musuhmu setan. Monggo, jenengan kepengen nang sinten. Ini udah ijazah loh, cerita loh ya. Ya Allah, saya ini di depan kekasihmu. Kalau engkau ingin kalau engkau menjadikan saya soleh, berarti menyenangkan kekasihmu. Kalau engkau menjadikan saya fasik, menyenangkan musuhmu. Monggo, jenengan kepengen nang sinten. Yo nyenengno kekasihku, ya soleh. Mbon niku ditiru mawon. Pokoke niki mpun anggap ijazah terserah. Pokoke sementing seneng Kanjeng Nabi mpun. Ya tetap kita bilang Abu ulaka bi ni'matika aliyah. Mpun itu clear nih, pasti clear. Lah soal dosa wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa. Soal salah gampang Gusti, jenengan sepuro. Jadi segampang itu hubungan kita dengan Allah. Nikmatnya Allah ke kita pasti hasil, pasti terjadi. Sementara hubungan kita salah, kita cukup hubungan kita minta Allah istighfar, minta sepuro. Dan itu disebut Kanjeng Nabi Sayyidul Istighfar. Nanti kalau waca terus dawuh Imam Bukhari nerusaken riwayat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol wa man qala minan nahar muqinan biha famata min yaumi qabla yumsiya fa wa min ahlil jannah. Baca ini pagi sebelum sore mati min ahlil jannah. Baca ini malam dia yakin sebelum subuh mati dia juga min ahlil jannah. Nah, ini sing kula waos nggih. Kula waos model masaya sepuh. Qala Syaikhul Hasan radhiyallahu anhu, ini di kitab Hikam. Qara'tu ma sapa ingsun lailatan ing siji bengi minal layali sang pira-pira bengi. Ingsun maca qul a'udzu birabbin nas ila anin tahitu temeka yen tutuk ingsun ila qouli ta'ala min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Faqila moko didawono limaring ingsun apa dawuh syarrul waswas iku waswasun.
Syarul waswasi ta'ala waswasun waswasiat khulu kang manjing apa waswas bena antarané sira wa bena habibika lan antarane kekasih sira. Teng mriki maksudnya Allah Subhanahu wa taala. Yunsi kang lalekno apa waswas ka ing sira. Nglalekno altofau ing pira-pira sayang-sayange apa alhasanata kang apik. Wa yudzakiru lan ngelingno apa ikilah waswas ka ing sira af'alaka ing pira-pira perilaku sira asayata kang elek. Jadi termasuk waswas yang buruk adalah Anda hanya terngiang-ngiang eling salah-salah Anda. Jadi orang madhab Sadiliyah, orang yang ingat dosa-dosanya saja itu dalam madhab Sadiliyah itu salah. Karena dengan ingat dosa-dosa terus Anda ingat sisi negatif Anda. Seakan-akan Anda tidak punya sisi apa positif. Padahal Anda iman, Anda subuh, Anda meninggalkan zina, Anda meninggalkan maling, meninggalkan nyopet. Kan ada sekian kebaikan Anda yang ditakdirkan Allah sama kita. Tapi waswas ini ingin mengingatkan Anda wa yudzakiruka af'alaka as-sayyi'ah. Ya. Terus wa yuqallilu lan nyithikno apa waswas indaka dzatal yamin ing wong-wong sing berhak untuk swarga. Wa yuksiru lan ngakeh-ngakehno apa waswas indaka dzatas shimal. Seakan-akan ini zaman akhir wong wis rusak kabeh. Zaman akhir wong wis bulet kabeh. Seakan-akan jumlah dzatus shimal itu lebih besar timbang dzatul yamin. Padahal dulu kita dijajah Belanda, dijajah Portugal, dijajah Jepang. Sekarang kita merdeka, bisa sholat, bisa jamaah, bisa baca burda, baca tiba, baca berjanji, macam-macam. Berapa kebaikan bawaan zaman akhir. Tapi gara-gara kita ngikuti waswas, seakan-akan dunia ini buruk sekali. Makanya Nabi ngendikan, idza qala ar-rajulu halakan nas bahwa ahlakuhum. Ketika orang komentar, ini manusia halakan nas. Kata Nabi, bahwa ahlakuhum. Dia yang paling rusak. Karena dia seakan-akan enggak ngakui rahmatnya Allah itu wasi'ah, rahmatnya Allah itu jauh lebih luas. Makanya doa di Simtud Duror yang saya paling senang itu diantaranya adalah keinginan Sayyid Ali Sohibi Simtud Duror itu antuqa bilal mudniba minna bil ghufran. Semoga yang dosa engkau balas bil ghufran wal musi'a bil ihsan. Jadi ya positif saja cara berpikir positif. Orang kok antuqa bilal mudnib bin nar wal musi'a bi jahannam. Tidak ada doa seperti itu, tidak ada. Hoak doa ngoten. Ya jelas wa yuqallilu 'indaka dzatal yamin wa yuksiru 'indaka dzatas shimal. Tujuannya apa? Liyadila supaya ngenggokno apa waswas bika ing sira, ngenggokno an husnidzon sange husnidzon billah wa rasulih, degokno ila suidzon maring suidzon billah wa rasulih. Ya coba ini yang nyata ya. Hadad din dibawa oleh Rasulullah SAW, Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Setelah itu dibawa sahabat, dibawa orang-orang top. Lebar itu digawa modin, digawa ustad, digawa ustad sing rodok maklaran agama. Ngono iku ya mlaku. Agama ini kan enggak pernah dibawa orang sempurna di akhir zaman ini. Mau pengajian wis akeh, jamaah akeh, kok ya didol nggo politik. Ngono iku ya mlaku. Engkau sing percaya akeh rada dukun sithik-sithik ku ya mlaku. Ya karena memang hadat ini milik Allah. Karuan digawa Nabi mlaku, digawa sahabat, digawa mudin nggih mlampah. Digawa rada dukun nggih mlampah. Lho guru-guru TPQ teng desa-desa nak cerita kula niku mulang TPQ digajar napa mboten Gus? Lah piye no? Gurune ku ayu-ayu Gus, kula kadose ra dikecoba. Aku yo mending ngene, ya sing pas apik digajar, pas elek ke istighfar. Tapi yo mlaku cah cilik-cilik iso maca Quran ya baru kayak guru-guru sing rodok ngono iku. Tapi kalau mboten darani halal, yo ora darani haram, pokoke ngono iku. Pokoke sampean kudu yakin, pokoke hadat dini milik Allah Subhanahu wa taala. Digawa wali songo nggih mlampah, digawa ustaz nggih mlampah, digawa kiai rodok dukun nggih mlampah. Digawa kiai mutung yo mlampah. Lho masjid teng desa-desa kowe takmir gonta-ganti mutung mlebu. Lho ngono iku masjide ya tetep mlaku. Padahal kiai neng-nengan. Lho kula pun bosen dilapori kiai neng-nengan. Kula niku teng daerah kula, teng kampung kula termasuk dianggap ngono iku yo beda politik neng-nengan, beda pilihan bupati gubernur. Tapi yo agamane yo mlaku. Ora kon anengan, oh musaku salat dhuwur papat, aku tak telu wae nggih mboten, nggih padha wae papat. Pokoke sampean husnudzon mawon mbek Allah mbek Rasul. Lah kitab Hikam ini adalah murid dari Abdul Hasan Asy-Syadzili. Jadi madzhab Hasan Asy-Syadzili itu pokoknya urip sing ruwet ngilingi salahmu tok tinggalno. Piye kowe wong hebat.
Misalnya ngeten, nak jenengan Gus anak kiai putu kiai, yo aneh kowe to. Bapakmu ra kiai, kowe ra kiai, mbahmu ra kiai kok seneng ngaji luwih aneh. Top tenan niku. Lho cara kula go tafsir Jalalain kan gak kaget wong. Muridé Mbah Maimun, anake Mbah Nur Salim kan wajar go Jalalain. Sampean gak jelas asal usule go Jalalain. Wah iku wis malaikat yakin kagum. Wis top. Kok iso? Iku mesti top. Wis pokoke ngoten mawon, beragama itu sing gampang, penting sampean seneng pangeran ngoten mawon. Mane aja geman nur napa? Kelip-kelip sampai nabi sing nabi mawon donga apa maj'al fi qalbi nuron wa fi sam'i nuron wa fi basari nuron sampai wa an yamini nuron wa an shimali nuron wa an fawqi nuron wa an tahti nuron sampai terakhir nabi sing ngendikan waj'ali nuron Gusti mripat kula kuping kula dadekno nur dhuwur kula ngisor kula mergo somben nak mesti dadi nur mesti nganan. Nabi sing nabi donga dadi nur gak menjuk sugih wae. Mergo nganggep akhirat ora penting, penting ning donya enak iki. Dadi aku nanggep sampean niku wong ngawur tenan. Wong akhirat ku ngeri tenan, ora tau ndonga tenanan bareng urusan donya. Ndonga tenanan. Berarti ki nganggep akhirat ku ketoke ora penting. Penting mapan ning donya. Srepet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus ketika jeng ben teng mahsyar nggih, teng mahsyar niku tiang-tiang kafir sinten mawon pokoke sing kafir. Niku digiring ketemu Allah terus Allah takok akadzabtum bi ayati walam tukhitu biha napa ilman. Apa alasan Anda mendustakan atau membohongkan atau tidak percaya sama ayat-ayatku? Padahal Anda tidak menguasai secara ilmiah. Ya Anda tidak menguasai secara ilmiah. Jadi Allah ini fair. Kamu tidak apa-apa mendustakan ayat saya asal Anda bisa membuat alasan dan alasan itu ilmiah. Ya alasan itu apa? Ilmiah. Tapi tentu mereka orang-orang yang kafir itu tidak pernah ilmiah. Mulanya ketika ulama-ulama ahli tauhid, kowe nak kepengen imanem kuat, iku kudu gak bodoh itu artinya pinter, tapi aja muni ilmiah, bahasa modern ilmiah aku pinter golek duit, pinter ngatur pajak, aku jenenge apa? Ilmiah. Ilmiah itu ngeten kan, mpun sampean ngandel kula mon. Ilmiah sing kowe mesti diridani pangeran ngeten lho contohnya. Ilmiah itu satu fakta yang tidak diterbantahkan oleh objek atau objek tidak dijadikan sumber acuan hukum. Kalau baleni malih ya. Ilmiah sing mesti diridani pangeran sampean tak warai ya. Ilmiah sing mesti diridani pangeran itu jangan pernah merujuk atau mereferensi objek yang objek ini harus kamu tinggalkan. Jangan jadikan patokan nopo hukum. Mergo piye-piye statusnya namung nopo objek. Jadi rasionale Quran itu gampang. Misalnya ngeten, contoh paling nyata. Ketika Kanjeng Nabi ngendikan sok mben niku wong sakwise mati dadi lemah, dadi tulang belulang niku ditangekno saka kubur terus menghadapi hisab, nggih menghadapi napa? Hisab. Terus wong kafir komentar, "Aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman a inna lamaqausun." Sebagian ayat macam-macam lah tentang. Sekarang sampean tak bedheki. Terus orang kafir lebih ekstrim lagi. Ada tulang belulang yang sudah membiru sekali, diremes, tentu kan terus hancur lebur, terus disawurno ning wajahe Kanjeng Nabi. Masa kayak gini nanti bisa bangun lagi. Kanjeng Nabi mental mawon, ngadepi wong gendeng wis mental mawon. Lama-lama mereka lebih ekstrim lagi. Faktu bi abaina in kuntum shodiqin, kalau kamu benar Muhammad, orang-orang yang sudah mati bangkitkan. Nanti kita tanya apa ajaran kamu benar atau salah. Berarti ada 3 hujjah ya, 3 logika yang dibangun orang kafir. Masa barang hancur bisa kembali lagi. Terus 2, buktikan bahwa yang sudah mati bisa bangun lagi. Terus kamu Muhammad harus bisa membuktikan. Kemudian teori ini kelihatan salah kalau kamu punya ilmu, ya. Punya ilmu cara pangeran, ya. Ora ilmu kados urusan pajak golek dhuwit mboten niku mboten ilmu niku. Niku wong kepengin mapan, ya. Tapi mboten napa? Mboten ilmu.
Ngeten logikane. Sekarang sampean saya tanya. Kita-kita ini mukmin, ya soleh, ya alim, ya waras. Kowe kudu yakin alim. So yakin ngono ora perlu ana buktine, pokoke yakin ngono. Pokoke sampean kudu yakin alim. Mergo la ilaha illallah syaratnya kudu alim, fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus ngerti. Kalau harus ngerti berarti bahasa Arabnya ana alim, saya alim, saya tahu. Ya. Yeah. Mohon kok diuji nak ketemu pangeran. Sekarang sampean tak bedheki, tak wari logika sing mesti diridani pangeran. Manusia ketika wujud tuh objek apa subjek? Objek. Ketika mobil dibikin oleh orang Jepang tuh objek apa subjek? Objek. Mestinya objek itu tidak pernah jadi ukuran untuk mengukur kekuatan subjek. Jadi misalnya mobil sudah hancur, terus kamu bilang, wah mobil sudah hancur kayak gini nggak mungkin bisa kembali lagi. Ya tentu pikiran Anda itu benar kalau terusannya mobil ini tidak bisa kembali sendiri karena dia objek. Tapi kamu salah kalau mengatakan mobil ini sudah hancur lebur, maka yang bikin pun tidak akan bisa menata lagi. Yo gendeng gue. Wong objek kok mengukur subjek. Nah manusia itu objek. Awal wujudnya ya objek, nanti wujud lagi ya objek. Bagaimana mungkin Anda bisa bilang objek ini sudah hancur, maka tidak bisa kembali dengan sendirinya? Benar kalau nggak bisa kembali dengan. Tapi kalau kamu ngambil kesimpulan, yang bikin pun nggak bisa mengembalikan, yo gendeng, teke waras. Wong yang bikin kok tidak bisa. Dengan kamu mensifati yang bikin, artinya hebat. Bisa bikin mobil, bisa bikin pesawat. Kalau bikin daur ulang tentu bisa. Sama, iso gawe kue mripate loro, teke pating krentel, iso gadekno BPKB. Wah itu sudah hebat. So SMS-an, iso selingkuh, malah sing nakal-nakal. Wong iso gawe detail ngono iku wis. So nyembunyikan aset miliaran triliunan. Itu kan uang wis jelimet, utek wis jelimet. Terus mati hancur. Terus kamu katakan yang bikin pun tidak bisa mengembalikan. Tentu kita tanya, yang bikin itu punya reputasi apa? Mulai kecil jadi besar, terus mata yang hanya begitu bisa melihat, macam-macam. Paham sih kalau mas, gampang kan cara berpikir. Bagaimana objek bisa menjadi tolok ukur atau rujukan hukum. Berhubung wis hancur, maka tidak mungkin kembali loh. Objek itu tidak bisa jadi rujukan hukumnya. Jadi rujukan hukum tentu subjek. Ya seperti HP ini. HP ini tak letakkan di meja. Terus kamu bilang, HP ini nggak bisa jalan sampai di bawah meja. Ya benar. Tapi kalau kamu bilang, yang menaruh HP di meja, di atas meja gak bisa menaruh di bawah meja, ya wong gendeng sing dakok ning dhuwur jare iso dakok ning ngisor wong karek geser wae napa? Nah, makanya kita sebagai mukmin supaya imannya benar diridani Allah, disuruh berlatih hanya nyifati Allah. Kamu jangan menyifati objek. Kamu jangan tanya caranya. Misalnya begini tak warai carane wiridan Asmaul Husna. Jomok bengak-bengok tok ora jelas. Bengak-bengok ora paham nganggo sound system ngrameni tangga tok ora jelas. Wa huwallazi yuhyi wa yumitu. Itu enggak usah objek. Allah itu zat sing yuhyi yang menghidupkan. Terus yumitu yang matikan. Kamu enggak usah mikir caranya gimana. Pokoknya Allah itu yang menghidupkan. Zaman sekarang kita hidup pun kita tidak pernah tahu kenapa sekarang masih hidup. Saya pun tidak tahu, kamu pun tidak tahu. Coba sampean tanya, kenapa kamu sekarang hidup? Karena punya nyawa. Kenapa ada nyawa? Terus nyawanya di mana? Sekarang sedang apa nyawa itu? Bentuknya kayak apa? Kamu kan tidak tahu. Pokoknya tahu-tahu hidup. Ya sudah, kita hanya menyifati Allah yang menghidupkan. Caranya gimana? Mbah saya tidak tahu. Zaman saya wujud ya tidak tahu. Zaman saya hidup ya tidak tahu. Tahu-tahu ada. Tahu-tahu punya banyak masalah. Ya sudah gitu saja. Nanti tahu-tahu mati. Ya sudah, setelah mati objek ini terserah subjeknya. Nanti mau dibikin apa? Nak minati Allah dadekno sampean api neraka ya dakok neraka, nak Allah ngersakno ning swarga ya ora roh. Wis karek anut ngono. Berhubung anut wis pokoke falam. Anahu harus tahu. Harus tahu. Jadi lucu orang kafir. Terus pertanyaan kedua, mereka mengukur kebenaran kalau Muhammad bisa bangkitkan orang dari kubur. Kalau betul teori Anda betul orang bisa mati dan hidup lagi. Coba yang sudah mati bangkitkan. Pertanyaannya adalah, terus Muhammad dianggap gak mampu. Nyatanya kayak reso nangeno sing mati berarti kayak bohong. Nah, mereka yang lebih bohong. Mereka pakai ukuran kebenaran dengan tolok ukur yang mereka ciptakan sendiri, yaitu ukuran orang mati bisa bangun adalah orang mati sekarang bangun.
Pertanyaannya adalah yang punya ukuran itu siapa? Kan mereka. Mereka punya ukuran bahwa yang sudah mati harus dibangunkan untuk ditanya apakah betul bisa bangun apa enggak. Lalu korban teori itu, mereka punya teori itu. Kemudian korbannya Nabi Muhammad disuruh meraktekkan. Nak pancen wong mati kuwi iso urip meneh. Saiki wong mati tangekno. Lho yang ingin nangekno itu Kanjeng Nabi Muhammad apa mereka? Mereka. Lho mereka sing ingin kok Kanjeng Nabi sidi kongkon. Mestinya mereka ingin yo tangekno dhewe sing ayo takoki bareng-bareng. Kowe sing kepengin kok ngongkon aku. Paham nggih? Paham betul. Fair apa ndak? Enggak fair kan mereka yang ingin tapi Nabi Muhammad sing dadi korban. Niku atuh gale koyo rakyat kemen sejahtera terus aku kiyaine kon mikir. Wah aku ora kemen sejahtera kok kowe ngene. Sing kemen sejahtera kowe sejahterano dhewe kok repot. Lah itu ukuran-ukuran yang talbis, artinya talbis rekayasanya orang kafir. Kalau betul orang bisa hidup lagi, buktikan orang yang sudah mati hidup lagi. Loh, yang nyuruh buktikan itu siapa? Mereka kan? Yang disuruh Nabi Muhammad. Fair enggak? Mereka yang punya keinginan korbannya orang lain. Fair apa enggak? Tidak kan? Nah, Nabi Muhammad ora gelem nuruti kayak gendeng. Dari Nabi Muhammad aku karep tangekno dhewe kok takoki bareng-bareng sing karep kowe kok. Mulane nek ana kowe nek adol brambang tak adol iwak. Pak sing murah, Pak. Nek murah kowe sing karep murah-murahno dhewe. Wah, aku sing dhewe brambang kok pokon. Lah ini yang Allah ngeritik mereka walam tukhitu biha ilman. Bodohnya orang kafir adalah objek menjadi rujukan dia menentukan mungkin atau tidak. Wah itu keliru, objek kok jadi rujukan hukum. Itu tadi seperti HP di atas meja. Terus kamu bilang HP ini tidak mungkin bisa pindah di bawah meja. Ya betul kalau HP itu nggak bisa pindah sendiri. Tapi kalau kamu mengatakan yang menaruh HP di atas meja tidak akan mampu meletakkan HP di bawah meja, goblok apa gendeng? Nggak boleh lah ya seperti itu. Kan nggak mungkin orang mengatakan yang bisa bikin langit bumi, yang bisa bikin manusia pasti tidak bisa mengembalikan lagi. Wong di gendeng tapi omongan kok ngono. Paham ya? Paham ya kalau maksudnya? Makanya itu cara berpikir Quran itu rasional sekali. Yaitu cara berpikir seperti itu. Objek itu jangan jadikan ukuran. Makanya kalau kita nyebut Allah misalnya wa huwal khallaq, Allah itu ya alim, ya qadir, ya khallaq, ya wahab. Zat yang menciptakan hidup, zat yang menciptakan mati. Ya sudah seperti itu. Mulane sebenarnya ape mati yo eling-eling. Gusti zaman kula ora urip ya ora roh carane, sakniki kula mati ya ora roh carane. Mengke wayahe tangi malih ya ora roh carane. Cuma kula ngertos annaka ala kulli syai'in qadir. Kula tahu bahwa engkau ala kulli syai'in qadir. Ya sudah begitu terus mati. Nah iso ninggal warisan ora ya mati wae aja penting ora iso wae mati ya mati ae ora usah pamit. Sing penting kowe di keyakinan Gusti kula zaman urip ya ora roh carane. Sakniki zaman mati nggih mboten roh carane. Padha-padha wong kula namung objek, namung makhluk. Mpun terserah jenengan. Aja kaya wong kafir berhubung ora roh carane debu jadi manusia lagi kemudian nganggep itu mustahil. Itu kan aneh. Lha iku jenenge walam tukhitu biha ilman. Jadi sebenarnya Allah tuh enggak apa-apa kalau kamu ilmiah enggak apa-apa debat saya kata Allah, tapi ya tentu mereka tidak akan ilmiah karena mereka gendeng parah tenan. Nah, sampai sekarang kita pun seperti itu. Kita ini biasa berpikir sesuai objek. Taruh saja misalnya kowe seneng duit atau seneng cawe itu ayu. Saya tidak bisa hidup Gus tanpa anak itu. Objek kok jadi ukuran. Zaman kowe orang seneng cah iku ya wis urip. Kowe seneng cah iku ajab gede. Nyatane ya urip. Tapi saya tidak bisa hidup tenang nak untuk cintani dia. Lho objek kok jadi ukuran. Objek itu tidak bisa jadi ukuran. Subjeknya kan kamu. Terserah kamu pakai ukuran apa. Karena ukuran itu kamu ciptakan, akhirnya kamu ya seperti itu. Coba kamu ciptakan. Soalnya kowe rondo angkuh sithik. Wong kok bergantung cawe itu. Aku wong lanang kok bergantung cawe itu. Nak disenengi ya keren, senengi ku ino, gak ada harga diri mungkin. Ngono kan mulai agak egonya agak hidup, agak normal. Wah senengi ku ino, disenengi ngono keren. Mulane Nabi itu jarang seneng wedok, tapi disenengi. Kabeh Nabi ganteng-ganteng. Kok Allah iku isin nabine seneng tapi gak disenengi. Jadi jenenge Nabi Yusuf ku ganteng. Zulaikha wedan roh Nabi Yusuf. Mergo napa? Nabi Muhammad itu ganteng-gantenge wong.
Jenenge sinten niku sapa sing anak wong Yahudi niku Sofia nggih. Sofia binti Huyai niku anake raja. Niku wis ngerti nek Nabi garwane kathah. Niku nderek perang bapake mau kepen roh wong kok terkenal gandeng-gandenge sepiro. Melok perang padahal dekne ning anake kiai cara melok perang. Mau kepengen roh gantengnya Nabi Muhammad. Bareng roh ganteng tenan terus raine gak mungkin. Nak rai goroh gak mungkin. Apane dekne menangi debate bapake. Bapake sama pamane iku debat. Padha-padha tokoh Yahudi. Kamu tahu kan Muhammad itu yo iku sing dijanjekno ning Taurat. Ayo do iman. Mohsin, kita tokoh kok iman. Iku anake ngerti debat nih. Bareng ngerti Nabi Muhammad ganteng tenan terus gak mungkin pembohong. Dekne ndonga mbek pangeran supaya perang iku kalah. Nak kalah bedekne ditawan. Bareng dekne ditawan tenan sesuai aturan perang, pokoke ghanimah di sing nyekel cah wedok iku ya dadi ghanimah. Kenek Dihya Al-Kalabi. Dihya Al-Kalabi iku ya ganteng. Bareng kena dia kabeh sahabat bengok-bengok ya Rasulullah, Sofia iku putri raja. Kabeh kita ora rido nak kena napa? Dihya. Kudu kena jenengan. Masyhur itu akhirnya Dihya diomongin Nabi khud sabyan ghairuha. Pemek sapa wae sementing ora Sofia. Akhirnya Sofia itu ditawani Nabi, kowe milih tak balekno keluargamu tapi bayar fidak, bayar tebusan, apa rasa bayar tebusan tapi dadi bojoku. Jadi Sofia, dia milih dadi bojone jenengan. Kok dekne edan Nabi ku zaman urung perang, kok Nabi ganteng. Ana alamate wong keramat iku ya disenengi ora kok seneng, paham gitu. Lah nek seneng ora pati keramat. Paham ya, seneng ora pati. Aku wis disenengi iku kondang berarti. Kaya Nabi sinten Yusuf, Nabi sinten Nabi Muhammad. Pancen ngoten aturane ngoten. Dadi kula baleni malih tak warai, mergi niki masalah ridane pangeran mbek boten iki taruhannya berat. Nganti wong kafir kan merangi, wong Islam kan dukung, dawuhe pangeran liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Kersane pangeran niku nak wani urip ya urip sing ngerti bukti kebenarane Allah Subhanahu wa taala. Dadi wa yahya man hayya am bayyinah. Nak wani urip ya urip sing roh bukti kebenarane Allah. Ya kebenaran Allah termasuk kitabullah, Rasulullah dan sebagainya. Carane piye? Carane wow. Kita jangan tersandra, jangan terjebak berpikir menjadikan objek menjadi panutan hukum. Kowe aja kaya wong kafir berhubung lemah iku ora mungkin dadi manusa meneh. Nggih. Tanah gamane manusa wis dadi tanah kok. Was mustahil. Lah mergo miskin mustahil objek. Paham ya? Mobil yang sudah hancur itu objek, terus kamu mengatakan nggak mungkin kembali lagi. Ya tentu tidak bisa kembali lagi. Tapi kalau Anda ngomong pabrik mobil ini tidak bisa nata ulang, pasti orang mentertawakan Anda. Bagaimana mungkin pabrik yang bikin tidak bisa mengembalikan seperti semula? Tentu bisa. Nah, sampean saiki tak walik saiki. Terus Allah ngendikan misalnya gini di hadis-hadis ya lewat wahyu, somben tempat sujud itu bersaksi. Jadi lemah sing mbok sujud ya bersaksi, sing mbok maksiat. Terus kamu mikir, wah itu mustahil, masa lemah bisa bicara, lemah bisa bersaksi. Lagi-lagi Anda terjebak objek, lemah itu objek tanah. Terus kamu mengatakan mukhal tanah bersaksi. Kowe ora rasane dadi Nabi Adam. Apa kira rasane dadi Nabi Adam? Nabi Adam manusia pertama yang jelas-jelas tahu, enggak ada temannya, enggak ada siapa-siapa, jelas-jelas dia tahu kalau diciptakan dari tanah. Iku menawa kira-kira tiap macul tanah wih dulurku. Iki mbahku. Iki asal usul. Sehingga itu memang zaman itu gak pernah dianggap mukhal kalau tanah bisa ngomong. Sampai Nabi Adam nak roh tanah itu nangis. Jangan-jangan itu saya. Karena memang dia tahu kalau asalnya dari tanah. Sama seperti ilmuwan sekarang. Ilmuwan sekarang kalau melihat tanah itu gak tertarik dianalisis. Tapi kalau melihat sperma, ini asal usul manusia. Sehingga dianalisis. Ternyata di situ ada kehidupan. Setelah dianalisis kekuatannya berapa, bisa disimpan di lemari es berapa bulan, terus nanti bisa ditransfer ke indung berapa. Karena dia tahu. Padahal mani ya beda mati. Secara kasat mata mani itu beda mati. Tapi ilmuwan tahu itu beda. Sama. Allah tahu manusia itu dari tanah. Allah tahu kalau tanah itu bisa dihidupkan. Wong objek. Bisa apa? Nyatanya iso dadi materi ini Nabi sinten? Ada.
Paham sih kalau maksud. Kalau kamu hanya berpikir tanah, tentu kamu berpikir ini mustahil bisa hidup, bisa ngomong. Tapi kalau kamu berpikir yang bikin tanah, makanya ketika Nabi ditanya itu, nak jawab ya gampang aja. Nanti kamu itu yang fasik-fasik, yuhsyaruna khufatan auratan, yamsuna ala wujuhim. Orang yang kafir-kafir itu nanti berjalan pakai wajah. Terus sahabat tanya, masa Nabi jalan pakai wajah? Jawabnya Nabi sederhana, zat yang kuasa menjalankan pakai kaki tentu kuasa menjalankan pakai wajah. Langsung Nabi pakai pikiran subjek. Pelaku yang bisa menciptakan manusia sekarang jalan dengan kaki, pelaku yang sama atau aktor yang sama atau pencipta yang sama pasti bisa menjalankan dengan wajah. Jadi intinya kalau berpikir subjek semuanya menjadi semuanya menjadi apa? Mungkin. Lah orang kafir atau orang-orang fasik itu berpikir objek. Ya berat nak berpikir objek itu berat. Jadi goblok tenan, nggih. Napa dadi napa? Dadi goblok tenan. Jadi penting ya. Nah, dalam pertanyaan orang kafir ya jawabnya ya sama. Kita harus cari subjek, cari subjek tadi. Misalnya orang kafir tadi, Muhammad kalau bukti Anda benar, saya minta Kusoy atau Baba Anda hidup. Nanti saya tanya kamu itu benar apa enggak. Sekarang subjek penanya siapa? Orang kafir. Yang bikin tolok ukuran kebenaran dengan membangkitkan orang mati siapa? Orang kafir. Dia subjek kok ngorbankan orang lain. Kalau dia yang bikin tolok ukur harusnya dia yang membuktikan. Malah Nabi Muhammad sing dikongkon. Itu fair apa ndak? Ndak lah itu. Ojo kok kowe malah koyo wong munafik. Lho jebule Muhammad ra iso to ditantang ngono. Wah yo gendeng. Malahane wong kafir akeh gara-gara terus mereka cara berpikir lho jebule Muhammad gak iso ditantang ngono. Ra iso. Yo repot wong sing nantang mereka bareng Nabi ra iso korbane. Yo lah akhirnya jadi kafir, sing munafik ya jadi tetap munafik. Waktu gale kula misalnya terkenal ki keramat terus rohin sowan. Gus nak jenengan keramat tenan. Niki lho jagung, jenengan dongakno dadi emas. Nak ora tak percaya ke keramat. Wong sing kepengin kuwe kok korbane aku. Bareng aku ra iso tenan mulai wae jebule Gus wae wong biasa. Ndadekno emas iki ra iso. Lho yang ngukur kan dia. Yang ngukur dia, yang ingin dia kok aktore kon wong li. Wong li. Mulane kiai ku jogeman terkenal dongane mandi, ora apik. Mari kok masyarakat tuh gawe ukuran dhewe. Lan kula nu jarang donga. Omene donga pilkada loro, salami templek 200.000 wae, bareng ra dadi, jebule dongane ra mandi. Salam templek 200.000 jalukno dadi napa? Bupati, bareng gak dadi jare dongane kiai ne. Ra mandi. Dal ra dadine mergo medhit iki. Gelem tuku larang ya tetep dadi zaman akhir. Ngerep kepala kayak 200.000 mesti napa? Dadi. Ya ngarepe wong kiai ne 200.000, malah masyarakat ora dikeki kon dadi. Jadi kita sekarang tuh seperti itu. Jadi sampai banyak orang kafir, orang munafik itu mergo dawe pangeran walakinna aktsarahum iku ya jalun kadang diredaksekno la yaqilun. Memang enggak punya akal. Kenapa enggak punya akal? Karena objek menjadi tolok ukur. Akhirnya tolok ukur harusnya subjek bukan apa? Objek. Eling-eling. Eling-eling tenan oke. Dadi mulane wong kafir dikritik Allah walam tukhitu biha ilman. Iku atu gale ngeten. Nabi Ibrahim ditakoki mbek sinten Namrud. Pangeranmu ku sapa? Nabi Ibrahim ya jawab, pangeranku yuhyi wa yumit. Qala rabbiyal ladzi yuhyi wa yumit. Pangeran iku sing uripno sing matekno. Terus jare Namrud, nak ngono wae aku iso. Ya nak ngono wae
Aku iso. Terus dekne ana wong dibara urip, ana sing dipateni. Jare dekne nguripno mateno. Nah, seperti itu enggak bener. Karena terjadi tidak sambung. Wong Nabi Ibrahim cerita pangeran kok dekne cerita awake dhewe. Jadi orang kafir itu enggak sambung. Mulane tiyang alim sing belajar Quran ngertos betapa rasionalnya Quran. Quran itu tidak mau bahas sesuatu yang tidak terkait. Dia bahas sesuatu yang tidak terkait. Itu tadi. Kalau orang kafir nuntut Nabi Muhammad orang mati dihidupkan lagi. Kemudian itu dipakai tolok ukur kebenaran Nabi Muhammad. Harusnya memberka yang membangunkan karena mereka yang punya teori itu yang menginginkan itu. Jangan Nabi Muhammad yang dituntut membangunkan. Ngene iki nek dadi canom penti sepeda motor, aja wong tuamu sing mbok kongkon, sampeyan kowe kok wong tuamu sing mbok kongkon. Ngene dunya zaman akhir kacau. Angger kepengin wong liya sing di gak sejahtera. Indonesia ekonomi naik sekian ngene. Jare sapa aku ya ora sugih. Wah yo kacau. Wae ukurane ngono. Menteri hebat, presiden hebat nak kasil nyugeno dekne. Presiden nganti kenal kowe bukti presiden nganggur. Wong ning desa nganti kenal iku. Amen blusukan terus tapi nganti anggar wong dikenali oleh kerja kapan amen. Jadi ini penting nggih. Makanya kula seneng nggih kali ayat Islam walam tuhitu biha ilman apa walam tuhitu biha apa ilman. Jadi orang kafir itu orang yang tidak tahu tentang ilmu sehingga mereka menjadi kafir. Dieling-eling nggih, pokoke aja sampai objek iku dadi tolok ukur pun ngoten mawon. Sehingga ketika kita hidup sekarang, kemudian kita nanti hancur jadi lemah, ya sudah. Allah yang menciptakan kita mampu menjadi kita wujud, saat kita sudah mati pasti mampu menjadikan kita bangkit lagi. Ya kita tidak tahu caranya kayak apa. Sementing kita tidak terjebak karena melihat objek yang kasat mata itu hancur, terus kamu mengatakan mustahil. Itu saja, itu yang paling pokok. Jogeman dia tolak ukur itu berdasar apa? Objek. Ya berdasar subjek. Kalau subjeknya mampu ya akan mampu. Wa yauma yunfakhu fis-sur lan ing dalem tiyanane den tiyub apa fis-suri ing dalem sangkakala. Ail korni tegese kiai kuno manane iku sungu jare. Saniki ya trompet. Kiai kuno iku nak nggo trompet nganggo sungu. Akhire maknane korni niku sungu. Lagi saiki wis roh dremben, roh trompet, manane korni iku. Napa? Trompet. Mulane jare kiai-kiai modern niku kecewa ambek kiai-kiai kuno. Niku Mbah Mun niku nak sering cerita. Swarga mbek neraka dibayangno kiai desa iku repot. Mergo jare bareng Nabi Muhammad tok niku sapa iku Muhammad. Kowe mbek sapa Bril mbek Muhammad. Terus dibuka jare kriyat perkarane wong kiai desa iku omahe nak dibuka napa? Kriyat. Nganti bayangno Isra Mi'raj Nabi jare pintu langit ya apa? Kriyat. Wah, ya nyoros gak keren blas. Ya padha waktu gale kiai kuno bayangno kunci swarga. Kowe nek dikai kunci terus digantungno ngene. Oh iku iso mlebu swarga jare cah modern. Mboten remote ta bari jeng. Mosok swarga sing jare modern sak grejete ati iku kebuka jebule jek nggawa kunci klotak-klotak. Iku ning hotel ngene wis kuno apa meneh. Ning napa? Swarga. Jangan-jangan kuncine mau nganggo sandi utawa nganggo retina mata terus apa? Kebuka, nganggo cukup identifikasi. Mosok kunci swarga kok klotak-klotak. Nah, mungkin era cucu kita aja protes dengan gambaran kita, dianggap terlalu napa? Terlalu napa? Kuno. Mulane rasa gambarno. Ya rasa napa? Gambarno. Kan gambarno iku waco. Perkara tiap zaman iku mesti benten-benten. Mulane jare Ibnu Khaldun nak ngenyek ulama sedurunge. Ibnu Khaldun sing terkenal, ulama terkenal. Jare wong kuno iku ana kiai kuno nak bayangno wong dhisik iku dhuwur-dhuwur. Saking dhuwure iku nak nyemplung segara, iku terus jupuk iwak. Gak ngarah kerem. Dadi segara paling jero iku mok sak wentise, sak napa? Wentis apa sak nih lho. Kentol. Terus jupuk iwak, grek bareng dijupuk. Dipanasno ning apa? Srengenge. Bariku mara darah dipangan. Dadi ya Allah. Dadi ono wong gambar dadi Mustafa iku cara wong kuno nak elsu mara segara, mau sak wentis jupuk iwak terus dikenekno mateng ning srengenge. Bariku terus
dipangan. Jadi Ibnu Khaldun ya goblok kok nganti ngono jare Ibnu Khaldun. Go bayangno jare wong kuno iku dur-dur. Nah sing beling bang terus salat kelamin wis piro malah karo dinti. Malah sudah dinti. Mulane Ibnu Khaldun menyoal, pangeran iku duwe sunah iku ya tertib, meskipun nang dhisik dhuwur ya ora sakmono. Terus dekne buktekno, saya ini pernah datang ke Palestina, saya pernah datang ke Babylon dan saya tahu pintu-pintu raja zaman itu. Ternyata pintunya itu ya ndak setinggi itu. Artinya dekne tahu jajal gayoh pintu pol dhuwure iku ya gitu. Umpama wong dhisik sakmono iku omahe ra iso pintune. Lah nggih nah dhuwure sakmono terus oleh gawe omah iku piye? Nyatane omahe ana pintune. Ora mungkin iso dikenekno tok srengenge langsung. Mulane Ibnu Khaldun itu punya kritik sama karangannya kitab-kitab dulu itu. Kitab itu syaratnya harus dua. Satu itu ada riwayatnya, dua itu mungkin secara nyata. Yang nomor dua dia mensyaratkan mungkin secara nyata. Mahwal waqi'. Secara teori itu mungkin. Mulane kula niku bapak niku senengane ngenyekan bapak kula. Mulane kita dadi wali nak bodoni iku sing masuk akal. Aja wali bento, bodoni gak masuk akal. Wali bento jare bapak. Asline ya ora wali yo bento bloko iku jare bapak. Misale ning Jawa Timur apa ning ndi ana wong terkenal wali. Bareng jam 12 wae Jumatan ditakoki, "Mbah kok ora Jumatan?" Dene jawabe, "Ora, cung aku Jumatan ning Mekah." Lho penggemare ya yakin adekne Jumatan ning Mekah. Padahal jam 12 ning kene ning Mekah jam 8. Sudah sujek ngopi. Paham ya? Sini dengan Mekah kan terpaut 4 jam. Nah dekne jam 12 dijak Jumatan gak gelem jare muni bar Jumatan ning Mekah. Saiki jam 12 ning kene ning Mekah jam piro? Jam 8 kan? Iku sudah 200. Jek ngopi-ngopi ning dalem. Lah iya niku jare bapak wali geblek. Mak bodoni iku sing masuk akal. Misale ora cong kok aku Jumatan ning Mekah muni kok kan rada masuk akal mergo engko nak muni wis kan ya mustahil to jam 12 di sini di Mekah masih. Memene saiki live ning TV ketok. Kira delok salat zuhur ning Mekah ning kene jam 4. Jam 4 asar delok ning TV parabola rak lagi salat apa? Zuhur. Engko ning kene jam 09 didelok lagi salat asar. Wah, akhir mergo asar. Lah iku contoh kemalan jare Ibnu Khaldun masih kultus keramat itu ya delok-delok siji ana riwayate nomor loro lagi masuk. Ya masuk era masuk akal mungkin terbangine Mekah aja masuk akal tapi waktu kan gak iso diputer. Iso ning Mekah jam 12 ning kene ning Mekah ya jam 12 ndak mungkin. Tetep ngene kene jam 12 ning Mekah jam 8. Mulane nek bodoni ngene mesti anak sampean dadi wali ta wari. Mbah ora Jumatan. Engko aja ngong Jumatan ning Mekah. Mending kok rada akal kan? Tapi nek wis gak masuk akal. Jadi bodonilah ya butuh ilmu. Ilmu kalau itu ngeritik. Ya itu memang penting. Itu karena tadi kita ini kesuwen dua kisah-kisah Israiliyat. Makanya dalam ilmu hadis dikritik betul hadis-hadis yang rawinya masalah siji krono goblok. Meskipun dia khusyuk, angger goblok enggak diterima karena enggak masuk akal. Enggak masuk akalnya karena tadi kadang sesuatunya itu mujma'aleh kayak kita dengan Mekah kan memang terpaut apa 4 jam. Enggak mungkin jam 1 ning Indonesia muni wis bar Jumatan sampai kok Mekah bar Jumatan piye Mekah dhuwure durung kok ape. Mung di Mekah jam 8 kok muni bar itu kan enggak masuk akal. Ya mulane dadi wong Islam ku sing pinter ki saniki ku repot. Manusia sekarang tuh berpikir menjadikan objek jadi segala-galanya. Sampai sekarang itu diteliti. Manusia itu masa bisa di surga selamanya. Manusia itu kan materi. Di neraka selamanya tidak mungkin. Materi tidak ada yang abadi. Karena materi itu tidak bisa abadi. Makanya nggak masuk akal kalau manusia dikatakan akan abadi di surga atau abadi di neraka. Ya kalau manusia memang tidak punya kekuatan untuk abadi karena hanya objek. Tapi kalau diabadikan bisa. Kalau manusia materinya tidak mungkin abadi. Kita ini renta sekali. Artinya rongonon rokok kita renta. Pemenang dijur neng malah buyute renta. Tapi kita ini bisanya diabadikan karena kita hanya objek. Kalau kita sendiri tidak punya kekuatan untuk abadi.
Paham ya? Terus niki ben sampean ngerti, semua pemikiran salah itu pasti dimulai dari menjadikan objek sebagai rujukan apa? Hukum. Eleng-eleng itu. Jadi semua kesalahan itu karena terbiasa menjadikan objek jadi rujukan apa? Hukum. Nah, rujukan hukum ya subjek. Dengan reputasi Allah sing ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah mampu segalanya, maka semua yang diciptakan Allah akan bisa segalanya sesuai kehendak Allah. Makanya kaidahnya masya Allahu kana wa lam yasa lam yakun. Kalau Allah berkehendak ya pasti mungkin, kalau ndak ya ndak. Tapi jangan jadikan objek sebagai rujukan apa? Rujukan hukum. Wa yauma yunfakhu fis-sur, lan ing dalem nalikane den tiup apa fis-suri ing dalem sangkakala. Ayil qarni tegese napa manane? Sungu napa niku? Trompet, ngon trompet ulang tahun ngono ae. Trompet kemerdekaan. An-nafkhatul ula, kelawan tiupan sing pertama min Israfil sange malaikat Israfil. Nek wis ditiup fa fasi'a mongko kaget sapa man wong fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wa man fil ardi. Wah nak teng cerita-cerita malaikat Israfil pun diluk trompete ku pun tenggene mulut. Dadi nak wis karek niup tapi mulai dhisik ya ngono. Dadi tenang ae sampean. Nyatane ya urung kiamat nanti saiki. Cara kiamat malah enak sing diutang-utang wis bar wis. Fa fazi amangka kaget sapa man wong fis samawati ing dalem pira-pira langit wa man lan wong fil ardi kang ing dalem bumi. Ay khaufu tegese wedi sapa kabeh al khaufa kelawan wedi al mufdiya kang nekakno ilal mauti maring mati. Kama fi ayatin ukhra fa sa'iqa man fis samawat. Awi takbir utawa ta nabirno fi ing dalem fazia bil madi lan madi ku iku litahaqquqi wuquhi. Karena mesti terjadine faza uman fis samawati kaget nih. Illa man sya'allah, kecuali wong seakan ngersakno sapa Allah. Dadi soban niku nak terjadi kiamat itu kabeh kaget kecuali orang-orang sing dikecualekno Allah. Siji Jibril misalnya malaikat Jibril. Nabi namung contoh nggih. Jibril dikse malaikat Jibril wa Mikail lan malaikat Mikail. Wa Israfil lan Israfil lan malakul mauti lan malaikat mati. Niku pas ana kiamat tenang yang panitia, ndene kaget ya repot. Panitia kiamat sik kaget dhewe wah ora keren napa. Ya kan Jibril ketuane malaikat, Israfil niup kan tetep ngenteni instruksi ketua, napa? Mulane kula di kanca niku kurang ajar tenan. Kaose dilisi panitia kiamat. Ngeten lho, kiamat iku pancen kadang-kadang wong Yahudi ku ya pinter, wong Yahudi ya ketok pinter tenan. Wong Yahudi sowan teng Kanjeng Nabi, terus takok ya Muhammad, cara kowe sok ben ana kiamat ta ora? Ya ono. Terus nak kiamat piye? Jare Nabi kan tiange kan nggih sae lah. Yo kiamat yo bumi langit kabeh ya hancur. Hancur kabeh. Takokane Yahudi kurang ajar. Lah pas iku swarga mbek neraka didakok ndi? Terus wong-wong sing wis ning mati-mati sing nabi-nabi didakok ndi? Maksudnya nak bumi pas dihancurkan, berarti manusa sing ning jero terus posisine piye? Terus dititipno ning ndi tempat sementarane itu didakok ning ndi? Gak kurang ajar ta. Karena di antara mereka kan para nabi kan tidak mungkin ngalami napa guncangan napa kiamat. Ya lagi-lagi karena berpikir objek, kelihatannya para nabi ini di bumi terus dikira kalau bumi hancur nanti tidak punya tempat. Coba kalau kamu berpikir subjek, Allah kuwasa menarik semua jasad para nabi dan para wali untuk digenggam, diurusi Allah sehingga pas bumi dihancurkan sudah ada di situ. Ya selesai kan kalau Anda berpikir subjek. Kalau berpikir objek ya kacau. Mulane ngendikane pangeran misalnya wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Secara objek orang mati syahid ya mati. Tapi secara subjek Allah menghendaki mereka hidup. Maka kata Allah bal ahyaun inda rabbihim. Mereka itu adalah hidup. Lagi-lagi kesalahan kita berpikir karena berpikir objek. Mohon tahu peringatkan betul dalam ngaji ini, jangan terbiasa berpikir objek. Berpikir objek misalnya tentang matematika, kalau nanti dibantah tiang. Gus, ilmu matematika itu kan eksak, itu kan pasti. Ya ndak, yang mesti ya Allah sitok, liyane ora mesti. Terus dia ini protesnya terus. Gus 1 ditambah 1 kan pasti 2. Kan enggak mungkin 1 tambah 1 3. Iya 1 tambah 1 mesti 2. Asal ijek ono ya. Cek ono piye Gus? Cek protes ya. Manjen ora wong tau ngaji ya. Sing ngaji kadang ra iso mun ora tau ngaji. Nah ini saya megang HP 1, ini HP 1. 1 tambah 1 piro, Mas? Kok iso ke matematika kok? Dengaran iso deh. Biasanya ra iso deh kok iso. 1 tambah 1 2. Itu mesti apa ndak? Mesti ya, betul. 1 tambah 1 mesti 2. Tapi kalau misalnya saya jadi malaikat Jibril atau Mikail, selain Allah itu tidak mesti.
Karena selain Allah itu tidak wajibil wujud. Yang wajibil wujud itu hanya Allah. Yang wajib wujudnya itu hanya Allah. Kalau selain Allah enggak mesti wujud. Imkanil wujud namanya. Bisa iya, tidak. Terus pertanyaan saya, 1 tambah 1 2 itu kan kalau HP ini masih. Kalau HP ini saya hancurkan, saya hilangkan, kamu ngomongnya apa? 1 kan? Terus ini saya hancurkan lagi hilang. Terus kamu bilang apa? Tidak ada. Terus kamu kalau saya tanya, tapi 1 tambah 1 tetap 2. Lah iya, yang kamu pengkan itu apa? Ya tadi HP. HP-nya sekarang tidak ada. Terus kamu bilang apa? Ya enggak ada kan? Nah artinya kamu bilang 1 tambah 1 tambah 2 itu hanya ngomong khayal Anda. Bahwa 1 tambah 1 2 kan kalau ada barang 1 ditambah barang 1 itu jadi 2. Tapi kalau barang itu hilang ya jadinya hilang kan, menurut pertanyaan. Iya kan? Lah iya, Mustafa mau ngomong mbek Ruhin itu 2 manusia yang wujud. Ruh Mustafa mbek Ruhin jadi 2. Setelah dihilangkan Allah, ya 2 tadi hilang. Berarti 1 tambah 1 hilang. Ya kan gitu saja. Makanya orang-orang tauhid itu cara berpikir itu seperti itu. Memang 1 tambah 1 mesti 2. Tapi wujudnya barang 1 yang kami kalikan itu bisa dihilang. Wong liyane Allah iso hilang, termasuk Jibril sekalipun. Mikail sekalipun. Wujud ya karena diwujudkan, karena dia hanya objek. Ya, jadi makanya ini penting ya. Jadi kita diperingatkan Allah, kowe aja sampai kaya wong kafir sing ngritik agama Allah padahal walam tuhitu biha ilman. Mereka ndak punya ilmu. Yang punya ilmu itu kita, orang Islam. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam, saya tahu Gusti. Fa'lam, kamu harus tahu annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam. Saya tahu betul. Aja wiridan tok jumlahe akeh tapi rapati paham. Syarat wiridan ora jumlahe Kang, tapi paham. Tapi nek ora paham kudu ana jumlahe, aja ora paham ora ana jumlahe. Kayak wong rasional. Gayane pinter jebule goblok, wis gak gelem wiridan jebule. Yang penting Pak Bak itu tahu maknanya Quran. Ndak apa roh. Darusan gak gelem. Apa gunanya darusan gak paham? Yang penting itu maknanya. Tak kok lah sampean roh maknane ya ndak. Wis gak roh maknane gak darusan terus piye? Ibadah ngritik. Ana ibadah ngritik. Ibadah iku maca Quran ra paham lah. Ora ana ibadah ngono apa? Ngritik. Waktu gale ana wong khusyuk, ana resepsine kiai semuni neraka. Saiki neraka. Lanang wedok kumpul neraka. Iku kudu eling nambah wiridan subhanallah, wiridan kok neraka. Kalau gak sering diprotes kayak ekstrim. Kalau nak teko teng resepsi ya tenang. Wong nak wonten sedekah bumi on biasa kalau delok anak-anak kula. Tak takoki, "Gus ana sedekah bumi ono dandut kok teko?" Lah aku delok anak-anakku blonjo, aku nilik fakir miskin sing dagang. Gak delok dandute, ya delok aku ora roh. Lah anane pinggir-pinggir ya delok fakir miskin dagang ngono ngetero anakku. Masa ana dandut? Wong Gus, lha kok roh, sing roh ya kowe aku ya ora roh. Lah bener Gus Dur. Tapi jogetannya Indul gini-gini saya ada tahu, yang tahu kan kamu. Ya repot. Gus Dur ya ora tenan. Wah, jogetannya tapi gini-gini Gus Dur merang gini-gini. Oh, saya ada tahu. Yang tahu kamu. Lah nek wong aja anu, wong piye to. Misalnya wonten ketoprak kadang-kadang anak kula ya ora ono tuku plembungan apa iki biasa kula teko. Nggih pangeran pirsa anak kula niliki wong melarat sing adol plembungan. Kok ora Gus delok udah dus. Lha kok mosok ono? Wonten Gus ora delok ya sing roh iku kowe aku ora. Aku nang pikir-pikire ngono. Repot sawang-wang wis repot. Dadi cara berpikir eling-eling nggih. Pokoke ngandel kula nggih. Dadi Jibril niku nggih objek. Mulane nate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ketemu malaikat Jibril niku kal halisil bali. Kaya kloso sing rusak. Kanjeng Nabi kaget. Kadang kaya kal usfur, kaya mok sak manuk emprit. Teng Multazam Jibril mok kaya manuk sak emprit. Nabi kaget. Jibril gagahe ngono sing langit bumi iso digenggam. Trimo mok dadi sak manuk emprit. Saking wedine mbek pangeran. Dadi nak pas khauf niku ngantos ngoten Jibril. Wedi tenan, mergo Jibril ya objek, ya manusa, ya makhluk maksud. Kanjeng Nabi akhirnya nangis bareng mbek Jibril. Muhammad
Jibril, kamu sedekat itu dengan Tuhan, kenapa punya ketakutan seperti itu? Ya Muhammad, saya bagaimanapun itu makhluk, setiap saat saya bisa dirubah keadaan saya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap saya ingat malaikat Harut Marut, aku nangis. Kaya apa mulyane Harut Marut dirubah pangeran jadi malaikat yang terlaknat. Harut Marut niku tak jari cerita kitab-kitab niku kan malaikat sing ngenyek manusa, kualat berarti mek sampean kualat ya. Ndekne iku malaikat sing rodok protes ketika Allah ngendikan inni ja'ilun fil ardi nawa khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wasfikut tima. Walhasil pangeran cek bela manusa. Gusti menggaweane genthuk jenengan dadekno tokoh. Walhasil jare cerita niku mbok bener mbok ora, pokoke ana kitabe tapi mbok bener mbok ora jelas. Pokoke gue cerita-ceritonan akhirnya pangeran ngendikan Rut Marut kowe aja men ngenyek manusa iku nakal. Piye-piye iku khalifahku. Mestine dadi khalifah kula Gusti, ya wis tak jajal. Walhasil jarene iku pokoke Harut Marut niku didono ning bumi. Sembo piye critane pokoke lala pas rawa ngatus langsung diperkosa, terus ape balik ning langit gak iso, dilaknat pangeran dadi Zahra. Sebab pangeran dinyek. Jadi lumayan menungso, nak seneng SMS-an sik langsungan ae perkara ae. Dadi lumayan menungso. Lah pangeran nyek malaikat kowe iku taat mergo ora tak kei syahwat. Sekali tak kei syahwat, ya kowe ora mesti taat. Dadi ra taate menungso mergo tak kei syahwat, kowe taat mergo ora tak kei syahwat, jajal tak kei bareng disuntik syahwat tenan langsung kecelakaan. Kayak kowe misalnya mun aku ora korupsi, lha kira jabat. Aneh-aneh, ke jabat temen malah no. Aneh-aneh. Aku tuh kali gue ngeritik Ronaldo, bu Messi raiso ngegol lo, bu kritik, jajal gue sing main. Tambah nemen. Podo, ana kiai kedonyan bu kritike kok kedonyan rada dicontoh, jajal gue sing ngiyai. Malah yura kedonyan yura mlaku. Carane ngiyai ora roh. Jadi wong iku ya ngono. Misoi maksiat ya padha. Wong semangat misoi maksiat tetep faktore iku gedeng maksiat atau perkara ora dulur. Perkarane ra keluarga. Ono ta wedok wathukan cekak numpak GL Pro numpak Ninja. Wah luput suwuk. Bareng dikandani niku ponakane jenengan. Wah masyaallah muga-muga pangeran akeh sepurane. Kowe ngamuk mergo wong liya jajal iku anakmu. Wis ngoten manusa ngoten. Dadi wong gedeng maksiat mesti sebabe loro. Gedeng plus kowe ra di hubungan mbek wong iku. Mane kula sering guyon kowe anggere ngamuk pembantu mecahno piring, mesti sebabe iku loro. Siji mecahno piring, nomor loro elek. Wis mesti iku sebabe loro. Kowe iso ngamuk cayu. Kangelan kan? Lah padha, angger kowe ngamuk mbek kancamu janjian kok ora nepati janji mesti salahe loro. Nyulani janji mbek kowe ra diutang. Kowe iso ngamuk wong nyulani janji mbek kowe tapi kowe diutang. Wong kowe diutang wongku 10 juta. Terus janji, "Mus, aku Senin ning nggonmu." Gak sida, Selasa. Selasa bareng pontene ra teko meneh. Wonge kowe diutang 10 juta mbek wong iku. Kowe iso ngamuk. Janji ra iso dipegang ora wani. Gak ditagih wis syukur. Wis nyulayani janji kira diutang, ngamuk kan? Gak ngregani wong, janji ra ditepati. Tapi nak sing nyulayani janji kowe sing diutang utawa tau didadekno pegawai negeri, pokoke bosmu lah. Mosok ora iso teko Senin. Ya, mboten napa-napa Selasa gak sidone, Rebo gak sidone. Malah kowe sing ngaiti nelpon, ampun dadi penggalih. Perkarane kowe ndek utang. Berarti kowe ngamuk ora wong nyulayani janji krana sapa? Iya, manusa wis ngene. Lha iku sing dibakas mbek pangeran. Dadi pangeran niku ngerti tenan atine manusa. Ini ku Nabi Ibrahim ketika teng alam malakut ngerti tiang-tiang duraka usul teng pangeran kan mateni. Dipateni mbek pangeran. Wonten tiang sing maksiat malih dipateni sampai 3 kejadian. Ada maksiat karena zina, karena maling, karena macam-macam. Dipateni kabeh mbek pangeran. Suatu saat Nabi Ibrahim dikengken pangeran nyembelih anake rupane Nabi Ismail. Mikir Ibrahim. Anakmu lho sembelih, aku sing ngongkon jare pangeran. Gusti, hadza samratu faati, ini buah hati saya kok jenengan nyembelih. Mbek pangeran delingno. Kowe ra eling ketika ning alam malakut, aku mbok kon motan iku sing gawe ya aku bukan mata ini. Bang sama gak lara jare pangeran.
Bareng anak takon mateni jadi ke anak kula. Lah kawula sing tak pateni ku kawulaku aku sing gawe karek usul kon apa? Mateni. Semenjak itu Nabi Ibrahim jadi orang yang sangat bijak. Masyhur akhirnya ngendikan faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih bala kula nak sing ndurakani jenengan nggih mugi-mugi jenengan sepuro iku karena dekne tahu salah.